Invècias cumenti fiat sa stòria de sa perda de sa bregùngia? Sa perda 'e sa bregùngia furiat, a s'antiga narant ca no nc'iat giustìtzia, unu chi fiat mancantza ddu fiant andai a sa perda 'e sa bregùngia su domìnigu candu essiant de missa cantada, prima genti ndi andat a crèsia. Prus de immoi. E podit crei ddu pregungiant a unu. E ddu sciat totu sa 'idda candu candu unu fiat una mancantza. E cumenti chi dd'essint postu in presoni etotu, po nai nci fiat una. Fiat sa giustìtzia de su tempus. Sa giustìtzia de su tempus, e medas chi fiant, po nai. Chi furant, cosas diaici. Opuru scetant. Inveci de circai giustìtzia fiant custu, ddus fiant andai inguni. Apu cumprèndiu. In cussu tempus nci furiat custu.